Касса и сеть, кить эйстэнк сехте ламо максыть каршо валт, минь казтяно вана истят кавто казнеть. Те вейке валморонь пусмо, конань сёрмадызе Людмила Рябова, конань лемезэ Кие тон? ды Алина Подгорновань Кроме рифм. Зярдо прядови течинь вастомась, тынк карми ули меленк молемс неть кавто тейтертнень ваксс, Сёрмадовтомс кедстэст мельть-арсемат ды путовтомс кедьтешкс. Вадря? Вадря. Ушодтано? Ушодсынек налксеманть. Кунсолодо. Те содамоёнкст. Пулозо вельть кувака, яки кардаз удалга. Яки ёжовчисэ, саламосо кшисэ. Ривезь. Истя. Тынянь кедень кепседе вадря? Седе тов кунсолотано. Вельть пелиця, нурька пуло, сонзэ лемезэ Нумоло. Вадря. Шказо сёксь, теле, тундо, эль кизэ, свал пекезэ вачодо кинь? Вельть кизэнть пек паро. Ардомасо весень старды, мазый сюро марто Сярдо, истя, цяпатано, пек паро. Седе тов мольдяно. Чувто ланга, эрьва кува, латко чувны, идем. Туво, пек паро. Несынь, кодат од превть, мельспаро, монень Парынзань велень аватне ды цёратне марто течи улемс. Кунсолотано седе тов. Мода ланга, айги, теке уи, весень тандавтни гигерь пря. Вадря. Идем нармунь, сёрмав каряз, котнозь яки, вирень. Вай, кода вадря, мельс пар, те седе ламокс паронзо эряви сакшномс. Леень трокс сеттейни кие, те ведень ракшинесь Мия. Бобер. А боберось кода эрзякс карми? Мия. Мия. Цяпатано Николай Ивановичнень. Пек паро, пек паро. Мольдяно седе тов. Покшт вишкинеть анды свал, кудоютконь ракша. Кода? Скал. Вадря скалонть вешнилить? Сетнеяк вадря. Тантей товнить, казни ламо, пачалгошка. Паро цяпатан телан сырькаентень сон ёвтызе васенце валонть. Пек паро. Кода леменк? Цяпатано Надя патинень. Пек вадря. Мон пек вечктядызь. Кунсолодо седе тов. Теке пурцоз куяв, касы пиже. Вадря. Сэпш чапамо, вишкинь кине, чурькань туртов сазоркине. Чеснок, а лиякс? Тагояк Надя патинь цяпатан ялгат, мон тяванть пек вечксан, час кутмордасан ды паласан. Мольдяно седе тов, кунсолдаван истямо содамо ёвкс. Чувто прясо каня кие лови весеменень иеть. Шекшатай? Таго Надя патинь цяпатан ялгат, сон таго содызе каршо валонть. Пек паро. Ки каня монень ёвтасы, мезе апак видне касы? Пря лангсо. Чей. Да таго Надя патин, мон астан те, мон час вети путан эксклюзивный автограф марто те ломанентень. Сюкпря, пек паро. Вете ялакст, чачсть вейсэ, явовить сэрьсэ. Те сурт. Вана тявась Чилисема журналонть марто, пек паро. Покш поздоровт тыненк. Цяпатано, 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 цяпатано. Рунгосо арась эри, сонсь кельтеме сеери. Те гайть, гайть, пек паро. Мезе лангс а варшты сельмесь, потмозонзо артовкс вельми. Мезе лангс а варшты сельмесь, потмозонзо артовкс вельми. Николай Ивановичень кедьсэ мезе ашти? Те мезе? Фотоаппарат. Фотоаппарат. Сюкпря Николай Ивановичнень лездамонь кисэ. Сон а пракшны, кода арды, сеск чиреме лотки зярдо. Велосипед, истя, эрзякс назвасынь кода. Чить сельмезэ ансяк вейке. Вень куншкане ламо-ламо. Ки ёвтасы монень нейке, мезе каня те истямось? Менель, вадря. Маней шкасто эрьвась сонзэ неи. Юты, чалгавкс мельганзо а теи. Сулей. Вадря. Пек паро. Ды ват истямо содамоёвкс. Венстевсь човине ускинеть, лангсост оймсить нармушкинеть. Мезть? Нота, цяпатано нотатнень кисэ, ялгат, цяпатано весенень. Васенце казненть мон казян Надя патинень, а омбоценть мазый эрзянь Чилисема журналонть марто. Цяпатано течинь чокшнентень! Ялгат, цяпатано весенень.